Paithago Thaniel Debbarmano bwtharnai khoroknwi borokno arrest khlaikha police. Kwraksal horo Pecharthal thana amchaini borokno arrest khlaikha Sidai thanani police. Borokni mung Santosh Debbarma tei Somorendra Debbarma. Phiyaba tabukbo police ni yaphani phataro Rakesh Debbarma mungwi tei khoroksa borok. Paithago patimungni saljwkni yagulo huijak koktwmani bisingtwi Thaniel Debbarmano bwtharnairokno naitugwi tikhlaikha Sidai thanani police. Kwraksal horo Pecharthal thana amchaini borokno arrest khlaikha Pecharthal thana tei Sidai thanani police rok. Borokni mung Santosh Debbarma tei Somorendra Debbarma. Phiyaba tabukbo police ni yaphani phataro Rakesh Debbarma mungwi tei khoroksa borok. Bonobo arrest khlainani bagwi habo ongkhorjak police. Oro satai kwlaio laithanai 25th July salmario Borkathal Twi Raja amchaini khoroksa sikli bai malai rwnani bagwi Sanjoy Debbarmano logi rwnani thangmani Nobin Chowdhury amchaini Thaniel tei Kwthal Debbarma mungwi khoroknwi siklarok. Sanjoy Debbarma bini hamjakma bwrwi bai malai tongmani jorao lamao bachajak nugwi norok biyangni borokrok hwnwi kamini kisaswk borokrok bai bujakmani koktwma. Phiyaba a borokrok bai manjakliya hamjakma bwrwi bai malaina thangnai Sanjoy Debbarma. Paithago Agartala GB sakhamnogo sak nairwjagwi tongmani jorao chokha Thanielni langma. Patimungni yagulo Sidai thanao Thanielni nukhungni borokrokni bwkhaktwi khlaijakmani FIR. FIR manmani yagulo patimungno chaitugwi naitugmungo ongkhorwi police sawi mankha khoroktham borokrok Thanielno kirimasingsa khe butok khlaimani. Abo hai kheno a khoroktham borokrokni sinimungbo mankha police. Phiyaba Thaniel Debbarmani langma chomani yagulo nokni kharjak tongmani borok. Aboni bagwi borokno arrest khlai manliya police. Paithago huijak koktwmani bisingtwi Thaniel Debbarmano bwtharnairokno naitugwi tikhlaikha Sidai thanani police. Kwraksal horo Pecharthal thana amchaini borokno arrest khlaikha Pecharthal thana tei Sidai thanani police rok. Borokni mung Santosh Debbarma tei Somorendra Debbarma. Phiyaba tabukbo police ni yaphani phataro Rakesh Debbarma mungwi tei khoroksa borok. Bonobo arrest khlainani bagwi habo ongkhorjak police. গত 25শে জুলাই রাত্রি অনুমান 10টা নাগাদ সিতাই থানাধীন টুই রাজবাড়িতে একটা মারামারির ঘটনা ঘটেছিল। সেখানে থানিয়েল দেববর্মা এবং কাথার দেববর্মা দুজনকে খুব ব্রুটালি মারা হয়েছিল। সেই ব্যাপারে তিনজনের বিরুদ্ধে একটা কেস রেজিস্টার হয়েছিল সিতাই থানায়। তারা হলো সমরেন্দ্র দেববর্মা, সন্তোষ দেববর্মা এবং রাকেশ দেববর্মা। যাদেরকে মারা হয়েছিল তাদের মধ্যে থেকে একজন থানিয়েল দেববর্মা গত 1/8, এই মাসের 1 তারিখে জিবি হাসপাতালে মারা যায়। তো সেই ব্যাপারে আমরা একটা খুনের মামলাও রেজিস্টার করি। তো সেই মামলায় যারা আসামি ছিল তারা পলাতক ছিল, তাদের মধ্যে দুজনকে আজকে আমরা অ্যারেস্ট করেছি। তাদের নাম সমরেন্দ্র দেববর্মা এবং সন্তোষ দেববর্মা। তারা কি মূল অভিযুক্ত? মূল অভিযুক্ত, এফআইআর নাম ছিল তাদের। আর কেউ কি যুক্ত আছে? আরেকজন আছে, রাকেশ দেববর্মা, সে এখনো পলাতক। স্যার, দুজনকে আপনারা কোথা থেকে গ্রেপ্তার করতে সফল হলেন? তাদেরকে আমরা আজকে পেচারথল থেকে নিয়ে এসেছি। কালকে কি কোর্টে ফরওয়ার্ড করা হবে? কালকে কোর্টে ফরওয়ার্ড করা হবে। রিমান্ড ছিল। স্যার, এই ঘটনার পরিপ্রেক্ষিতে এখনো পর্যন্ত এলাকার পরিস্থিতি কোন পর্যায়ে আছে? যাদের ভিকটিম ফ্যামিলি, তাদের মধ্যে একটা, তারা খুবই মানে ইমোশনাল হয়ে আছে এটার জন্য। এতদিন হয়ে গেছে আসামিটা গ্রেপ্তার হয়নি। তো আজকে আমরা দুজনকে অ্যারেস্ট করতে পেরেছি এবং এই মেসেজটা তাদের পরিবারকেও আমরা দেবো। Thaniel Debbarmano bwtharnairokni bisingo Santosh Debbarma tei Somorendra Debbarmano arrest khlaijakmani koktwma mankheno Sidai thanao thangwi borokno amchaini lukurokni yago yapharwi rwnani sanmung tisalaikha Thanielni kamini bororok. Abo haikheno thana bwskango tonjak romjaknairokni bike no swbai sukrup khlaikha amchaini lukurok. Salbani remand sanwi sangrong salo borokno dorbar nogo tisaka Sidai thanani police. Borokno remando tisawi kok swngpinmani yagulono sai mannai patimungo tei sabo sabo kwrwngjak tong. Hejamarani simi Animesh ni kokthum Chini Khorang. দাঁড়াও, দাঁড়াও, দাঁড়াও।